Bɣiɣ kan, donc, ad ken-id-awiɣ, ad nehder ciṭuḥ ɣef la sécurité, ama deg yexxamen, ama d tkeryas, ama les vitrines, ama d tiḥuna. Ad twalim, yeɛni, amek i sɛan laman lɣaci, ad yeǧǧ une belle voiture deg ubrid, ad iruḥ ad iṭṭes neɣ ad iruḥ à 200 kilomètres, ad iqqim 3, 4 jours, ur d-yettban ara, yerna yiwen ur yetttuc ara takeṛṛust-is. Tettwalim akk c'est des belles voitures, zeddigit akk, d timelḥanin akk, ama d les Golf, ama d les BMW. Yettuɣaḍ lḥal ma nettwali akkagi, ulac iɛessasen, ulac parkingen, ulac ayennat, les parkingeurs, ulac lkacir, ulac, ad txellṣeḍ kul ma truḥeḍ, par exemple, ar Tizi Wezzu neɣ Bgayet neɣ acu, ad k-ttakren, acu d-tawiḍ. D tagi umi qqaren tineslemt. Les bons, atan ulac les barons i cinquième étage. Yeɛni, twehhimeɣ nekkini amek i tettabaɛem iɛerbuben, neɣ amek i tettabaɛem tineslemt i ken-yettawin ala ar lḥif, ala ar laẓ, ala ar lxuf, ala ar takerḍa, ala ar la destruction de votre bien-être, de votre quotidien. Donc, ma nxeẓẓer akkagi, ata d tikeryas d timelḥanin, yerna s l'euro i tent-id-uɣen, mačči s ldinar. Yerna s ha, ya ddin Muḥemmed, iṣubb-d rridu. Ha yemma, dagi ulac rridu, ulac. Llan des rideaux akka électriques, mais ad twaliḍ ɣer daxel. Les petits rideaux, vraiment, d acu, dagi, kullec alarme. Sɛan des alarmes, kul magasin yesɛa l'alarme-ines. Voilà. Yerna daɣen takit la plupart i inehhṛen akk dagi tikeryas, d tilawin, d tilawin akk i inehhṛen, d tilawin akk, la plupart, yeɛni, ara twaliḍ yers-d di tkeṛṛust neɣ iɛedda-d s tkeṛṛust, d tameṭṭut. Voilà. Atan ad twalim. Atan d tameṭṭut ɣer tkeṛṛust-is, la Golf neɣ la Polo. Ad nkemmel ciṭuḥ, imi d-nhedder ɣef winat, ɣef les rideaux, akk ɣef la sécurité di tmurt, win itebɛen lislam, jamais ad ithenni, jamais ad yeqqim ur yesɛi ara deg uqerruy-is takerḍa neɣ ayen. Atan c'est des vitres, dagi ur sɛint ara rriduwat. C'est des vitres annect-ilaten, d tiḥuna. D-ɛeddiḍ deg yiḍ ɣef 12, ɣef 1 n deg yiḍ, ɣef 2, ad tt-id-tafeḍ akka tefteḥ. Wacu akk, bon appétit. Voilà. Donc, attan d taḥanut n Nnwaḍer, kif kif. Nenna-d déjà, nehder déjà ɣef les banques. Les banques-nsen ad twalim. Ruḥ ad tjebdeḍ mi k-yeɛǧeb, ulac lɣaci, ulac ayennat. Yerna d l'euro. D ṣṣeḥ, llan lehdur i ten-id-nettɛawad à chaque fois, bac akken lɣaci, akken i ttɛawaden nutni depuis 62, Allahu Akbar. Neɣ d kul lǧemɛa ad xedmen zzaniya u zaniya. قال الله تعالى، قال رسول، les mêmes paroles depuis 62, ur tektaf, depuis 14 siècles, tinna kan, tinna kan, tinna kan, kikina lewhama, ttɛawadeɣ-as ccɣel ijapunin. Yiwwas-nni kan, d winna kan, d winna kan, ad nettɛawad d winna kan, d winna kan, yiwet tektabt 14 siècles, alors que les bibliothèques n ṣṣeḥ ččurent d tiktabin, ččurent, yella wacu ara d-tawim, yella wacu ara teɣrem, yella wacu ara d-terreḍ ɣer uqerruy-ik. Alors, nettkemmil. Ad teẓrem amek i ttɛicin warraw n Ɛisa di ɣeddakit, ad ken-awiɣ syagi. Donc, atan ula d taqenṭert-nsen cebbḥen-tt akk. Ijeǧǧigen, a sidi, kul jiha. Ṛṛeḥma Ṛebbi. C'est un plaisir de voir ça. Eh oui. Ttjur-nsen, ama rrif n yexxamen, ama... Voilà, qu'est-ce qui se passe ? Ma nehḍer déjà yiwet tikkelt ɣef les pharmacies-agi dɣa, i leɛnaya-nwen ur yi-d-teddim ara. À part l'Algérie, anwa le symbole-nni, l'insigne-nni, la pharmacie, normalement d la croix. Nekkni xeddmen-aɣ lhilal. Aggur itri, Lezzayer ddifili. Xeddmen-aɣ aggur. Donc, daymi semmaɣ axxam n Ṛṛuqya. La pharmacie snulfan-tt-id warraw n Ɛisa. Ddwawi snulfan-tt-id warraw n Ɛisa. Enfin, les juifs akk. Ayen at yissem, semman-as Iɛerbuben. Semman-as, neɣ xedmen-as l'insigne, même la croix rouge. La croix rouge-nni tettṣubin akk zik i lgirra-nni lɣaci. Xedmen-as. Atan tura, Saint-Esprit. Tagi d la pharmacie, mačči d axxam n Ṛṛuqya. Dinna xedmet-as axxam n Ṛṛuqya. Kkset-as pharmacie-nni, puisque tekksem-as l'insigne-nni, kkset-as pharmacie-nni, xedmet-as axxam n Ṛṛuqya. Voilà, donc xedmet-as axxam n Ṛṛuqya, bac akken ad ibin, ad tkecmeḍ ɣer din, ad tafeḍ ṛṛaqi. Ad k-d-iservi ddwa uqerru, d lḥemdullah Ṛebbi lɛalamin, ddwa uɛebbuḍ, qul huwa Allahu, neɣ tin akkenni, Ayat Lkursi, ma yedderwec. Mbeɛd tebɣa ad tzewǧeḍ, ad k-d-ixdem lḥerz. Ur tettarweḍ ara. Aseɛdi s ar ccix lǧameɛ, ḥaca tarwint ad d-tarew. Ansi d-tesli? Axxam iqewqawen. Voilà. Aha, ma d-nuɣal dɣa ɣer tkeryas, ata deg ubrid. Dagi ulac parking, neɣ ayen, ddaw uɛekkaz, k-iɛas takeṛṛust-ik, mais ad txellṣeḍ. Il y a ce qu'on appelle un horodateur. Paiement, zeɛma ad txellṣeḍ avec, sans contact. Ad tesserseḍ kan la carte bancaire-inek, ad txellṣeḍ. Atan. Dagi ulac tinna si laman i d-yekka lxuf. Ah non, dagi aman d laman, ulac lxuf. Dinna oui, si laman i d-yekka lxuf. Voilà. Donc la croix, aytmaten. La croix, neɣ croissant rouge i xedmen nutni, croix rouge tuɣal d croissant rouge, ur ttsetḥin ur ttneḥcamen, ccehr Ramaḍan-nsen. Yerna jamais ad tafeḍ snulfan-d lḥaǧa, attan d l'Algérie-agi, yeɛni iɛerrben akk ddunit, kullec ttawin-t-id i berra, ula d lbaṭaṭa i berra i tt-id-ttawin. Baṭaṭa, kra yellan ma tẓult, neɣ lebṣel, neɣ acu, ha-tt-an la pharmacie, ha-tt-an. Ha-tt-an la pharmacie. Ha-t-an. Dagi c'est une pharmacie n ddwa, aɣ-d-yini kan. Ur nettzuxxu ara nekkni s wayen nxeddem. Akka. Des fois, yelha ad d-tiniḍ. Tamɣart tessafeḍ waḥed. Bonjour. Anda la police, la police dagi, ulac le barreaudage neɣ ayen, ulac am nekkni akk i tmurt, iruciyen deg ubrid, ssiɛqa, qabul i ɣ-rran tamurt. Texṣer-aneɣ akk le climat, la Kabylie, mačči s lǧameɛ, ad ttawin ibariyen ttaččaren d ssiman. Ad tɛewqeḍ anda ara txeẓreḍ. Lɛar ttawim ddeɛwessu a wid yefkan afus. Lɛar, vous allez le regretter, vous allez payer toute votre vie. A win yefkan afus i tmurt taqbaylit, ar d-ixelleṣ, axelṣen ɣef waḥed. A win yeṭṭfen afus i uɛerbub bac ad yessegrireb yemma-s, ar d-ixelleṣ, axelṣen ɣef waḥed. A yir zzerriɛa, a yir ccmayt. Lɣaci ad ttpanturin akk, ad ttdisinin leḥyuḍ-nsen. Wigi. Ha? Wwin-aten akk deg ibarajen akk, wwin-asen taxuxt. Ha? Tura sersen akka d ijeǧǧigen. Ha? Akka i d-qablen s ijeǧǧigen. Wwin-aten d imerṣun, d iruciten ad ttawin iruciten ad deg iberdan. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ur tettwalim, ur tettɛeddayem, ur tettaḍsam, ur tesqizzibem iǧadarmiyen, ibarajen. Ama d ṭṭbib, ama d akumirṣu, ama d lɛar, ad txellṣem ddeɛwessu la Kabylie. Ajeggeḥ-nni tettwajeggeḥ, tettwalim ttjeggiḥen-tt iɛerbuben, yerna tferḥem, ad txellṣem ccmayt. Aha, ar vous allez payer. Ah, ur d-awin akka. Tettruḥ la connexion. Imi tennam dagi le commissariat d ijeǧǧigen i xeddmen. Neɣ la brigade gendarmerie, ad tafeḍ ijeǧǧigen. Nekkni di tmurt ad tafeḍ ibariyen n ssiman. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Donc tamurt-nni, ay atmaten, ad tawim ddeɛwessu deg-s wid ifkan afus, wid i d-iwwin iɛerbuben, wid yettmeslayen s tɛerbubt, wid iqeblen ddin-agi-nsen, ddeɛwessu tameqqrant. De toute façon, ad tawim ddeɛwessu, am kunwi, am akk la famille-nwen, de toute façon, truḥ deg-sent. Wallah. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ihi.